Aina tiksut ja tiksut, höldut sanat on minevi. Iga synd, juba on eilne päev. Kas tõesti on nii, kas homme on varsti eile? Kuskil ootamas igavi. Kuid vere hääl on uuteilset loomas. Tuimalt aasta ringe loeb. Kuskil on sünd ja kuskil on lein ja nii on iga päev. Kas jõuad veel soodamast välja, enne kui lahvatab leeg? Sa põgene, ehk pole hilja. Head vaatajad, mul on rõõm siin ühel diivanil hetke pärast koos istumas näha väga kahte sümpaatset inimest, Silvi ja Tõnis. Ega seda ausalt öeldes eriti palju ette ei tule, et Eesti lauljad nii omavahel kusagil ühel diivanil koos istuvad. Kus teile tundub? Juhtub ikka. Oi, Urmas, juhtub ikka. Tõnis, võiks juhtuda sagedamini, ise tead? Ja seda muidugi, aga no aeg on kiire kõigil. No mul on tunne, et teie olete saavutanud küll mingisuguse erilise hingerahu ja ajate mingit oma asja väga kindlalt, väga veendunult ja väga hästi. Et te nagu ei sekku nendesse lainetustesse, mida Eesti showbusinessis praegu täheldada võib. Te olete elavad klassikud ja teate suurepäraselt oma rolli ja staatust. No jah. Ma arvan, et võibolla see kehtib rohkem Tõnise kohta. Mina olen ikka... Mõnes mõttes on see kõik õige, mis sa rääkisid, aga mulle tundub siiski, et ma veel natukene otsin ja käin. Ma usun, et teda Tõnis pole ka pidama jäänud. Ei, muidugi ei ole, loomulikult. Elavateks klassikuteks ma olen täitsa nõus olema. Kõlavasti, ilusti, ilusti. Eks ole ju, kusjuures tõene. Härrased, ma tahaksin üles soojendada täna õhtul ühe vana asja. Vaatamata sellele, et öeldakse, et kes seda teeb, sellega juhtub mingi hirmus õnnetus ja need asi, ma olen selleks valmis. Ma tahan sellest talvest ja uue aasta eelsest meeleolus siiski tulla hetkeks tagasi lootusrikkasse kevadesse. Täpsemalt vist mai või aprillikuusse, Silvi, sa täpsustad. Oli see mai? Ma võin siit rõõmustada, et see oli aprilli lõpp. See oli aprilli lõpp, nii. Just sinule soodne aeg. Ja palun vaatame veel ühte niisugust ajaloolist hetke Eesti muusika elus. Aprilli lõpp, Iirimaa,
Eurovisiooni lauluvõistlus ja aastanumber on 1994. Mere vai pudi e a mere mai murte pe ala mai ne cui drima sva pele cui ti nägi see siis välja aprilli lõpus Iirimaal Eurovisiooni lauluvõistlusel Eesti nii-öelda rahvaste sõbralikus peres aastal 1994. Ja enne kui me jätkame intervjuud, tahan ma tänada kõiki neid kolleege, tänu kellele täna õhtul see video nende lahkele abile meie saates oli. Silvi Tõnis, kõigepealt sulle laul meeldis. Jaa. Täiesti ausalt. Ja, päris ausalt. Jaa. Silvi, sa oled üldiselt vapper inimene, sest sind ei säästetud ka paljudest asjadest seoses sellega, et noh, Eesti oma debüüt esinemisel Eurovisioonis ei tulnudki kohe esimesele kohale. Ütle, milles oli siis tegelikult asi? Et miks ta ei tulnud esimesele kohale? Ei, no miks ta tuli sellele kohale, kuhu ta tuli? Ma ei tea. Tead sa, ma ei olegi nüüd tagantjärgi vaevunud seda analüüsima või tookord, kui see asi kõik juhtus, siis ma mõtlesin natukene selle üle, aga kuna ma ei elanud seda nii tohutult üle, võibolla sellel hetkel ainult. Järgmisel päeval lennukiga kodupoole sõites võibolla mingi väikene ootuse värin, nagu, et mis nüüd saab või mis näoga mind vaadatakse või mis keegi ütleb. See läks kohe üle, sest et lennujaamas võitsid mind vastu sõbrad ja naeratate nägudega ja kõik. Ja ma leidsin, et nii et see ei olnud sinu jaoks mingisugune kohutav katastroof või fiasko? Ei olnud. Sellel hetkel ma korraks nagu langesin, aga ma nägin seda... Mis kohta sa ise lootsid? No igatahes seda ma tunnetasin kogu aeg, et mingi tohutu eufooria käib selle loo ümber. Ja ma ei tahtnud kellelegi midagi öelda, sest et mind oleks siis pessimistiks peetud. Ma paremat kohta lootsin küll kui see tegelikult. Mind isiklikult ausalt öeldes, kui sellel teemal veel jätkata hetke jooksul, veidi häirib ka see, tahab tulla tagasi teada, et lugu oli hea, kõik oli hea ja tõepoolest oli hea. Ja jutustada siis haaravaid ja niisuguseid kütkestavaid lugusid selle kohta, kuidas tähendab kõik teised mängisid ebaausat mängu, aga väike Eesti mängis ausat mängu ja need asjad tähendab härrased. Kui kõik mängivad ebaausat mängu, peame ka meie, meeldib see meile või mitte, selle sama mänguga ühinema ja teine kord olema lihtsalt targemad. No Eurovisioon tõi sinu ellu kaasa ka, ma ütleksin, väga tõsise imidži muutuse ja hilisemad tõsised probleemid tervisega. Ohverdasid sa oma tervise Eurovisiooni heaks? Ma ei tahaks seda, tähendab, ma ei ole
seda ka, ma ei tea, kas enda rõõmuks või kurvastuseks läbi mõelnud, ma ei tahaks selle süüks panna küll midagi. Paraku ma muidugi, ma tegin mõningaid protseduure läbi, mis minu jaoks tegelikult olid siis tundmatud. Õigemini tundmatu oli minu enda tervislik seisund, aga ma ei tean, võibolla mul oli siis juba midagi viga. Et sa ei süüdista midagi? Ei, ma ei oleks võibolla tohtinudki neid protseduure üldse teha. Sellepärast, et nad mõjutasid organismi nii või teisiti, panid koorma peale nii-öelda. Ma ju ei teadnud. Ma arvasin, et ma olen ikka... No see sama terve Silvin nagu ikka olnud, mul ei ole siia maani midagi viga. Aga räägi mulle, kas sa nüüd, kui sa oled nüüd jätnud operatsioonid juba ühe neeru, tunned sa ennast ka teisiti, on su elus midagi muutunud, pead sa mingisugust režiimi pidama teissugust, on sul mingisugused piirangud? Võimalt ma peaksin, aga no, igates arstide poolt mulle ei ole seda peale pandud. Tõnis, ära joo kogu šampanjat ära. Episoodi lõpetuses me peame kokku lööma, sul on tühi klaas. Ei ole. Ma tahan öelda, et mulle näib küll... Et teile mõlemale on olnud see siiski hea aasta, kas või selles mõttes, et mõlematel on teil tagataskus laserplaadid ja Eesti showbusinessis ei olegi see praegusel ajal nii väike asi. Väga paljud lasevad olla viimasel ajal välja, nii et see ei ole ka midagi erilist. Ma mõtlen vanadest meistritest. No ja enamus on juba lasknud asutules välja, nii et see ei ole midagi erilist. No ometi on see mingisugune oluline teetähis elus. No. Laser ta on ikkagi olemas. No selge ja loomulikult. Sest kui sa Kuku raadios krutid seal teiste lasereid, võid sa nüüd ka masinasse panna enda oma. No ei sobi lausa, et kui ma ise krutiksin, aga see on juba teine jutt. Selge. Tõnis, ma pean ütlema, et mul on sinuga õiendada üks vana asi siin täna õhtul. Nimelt esimest korda otsustasin ma eetrist siteerida piiblit saate alguses. Tead, millega see lõppes? Kogu ja raamatu algust. Mm-hmm. Tähendab, asi lõppes sellega, et heli ei tulnud välja, juhtus see, mida mitte keegi ei arvanud. Tähendab, saate alguses kusagil mingisugune stepsel tuli seinast välja ja tähendab, mis alles kolmandal katsel õnnestus mul nii-öelda kogu ja sõnum rahvani tuua. Võibolla oli see märk, mõtlesin ma samamoodi. Aga sinuga on kogu see episood seotud, see on väga intiimne asi. Vaid seetõttu, et sina kinkisid mulle selle piibli 6 aastat tagasi ja pean sulle ausalt tunnistama, et ma ei ole seda veel siiani vaevunud lugema. Ma lihtsalt ei ole psühholoogiliselt selleks olnud valmis. Eile õhtul nii-öelda esimest korda ja täna sain otse kohe karistatud ja sa oled siia kirjutanud sisse. Vaata issand, kartus see on tarkus ja hoidumine kurjast on mõistus. Oled sa ka täna sama meelt? Olen küll täpselt sama meelt. Mina ka ühinen. Ja siis oled sedasi kirjutanud, Urmas, elu pole sugugi nii lihtne, nagu sa arvad. Ta on nimelt veel lihtsam, Tõnis. Oled sa ka täna sama meelt? Täpselt sama meelt, absoluutselt. Kallid sõbrad, mida te siis nüüd tunnete läbi, kui aastanumbrid on vahetumas? Mida te ootate sellelt ajalt ja sellelt elult, mis õige pea algab aastalt 1995, millest me mitte midagi ei tea. Kõik illusioonid on veel alles, kõik lootused on veel purunemata. No, mina enda jaoks ütleksin seda, et mingit ränki muudatusi ma ei oota sellelt aastat. Välja arvatud see, et ma lõppude lõpuks, midagi siis enda või jumala või kelle abiga peaksin lõpuks teise korterisse kolima. See on siiski minu jaoks ja minu poja jaoks väga suur sündmus. Ja. Jätkub kõik, mis on siiamaani olnud. Töö muusikakoolis, töö prantsuse lütsumis, inglisegi lõpetajana ja loomulikult kõige tähtsam laulmine. Eurovisioonis tulevikus veel Imidži, kaasa teed? Ma ei hakka. Nii, okei. Okay. Eurovisiooni rabedatele radadele lähed veel, kui on vaja? No ma kujutan ette, et järgmine aasta seda pole vaja teha, aga kui peaksin tegema, siis loodetavasti jälle ilma selle imidži muudatuseta ja ilma igasuguste muude komplikatsioonideta. Lihtsalt lähen ja lihtsalt laulan. Aitäh ja aitäh sulle ka ilmtingimata Eurovisiooni eest. Tõnis. Ma mõtlesin, mida omalt poolt öelda. Ausalt öeldes ma ei oska enda kohta midagi öelda. Ma mõtlen seda, et mismoodi Eestis need asjad käima hakkavad. Tavaliselt kui küsitakse, kuidas järgmine aasta on, kõik inimesed mõtlevad enda peale, et noh, mulle tuleb see värk ära teha, siis on vaja see lahi üles takuda ja siis kuskilt on vaja võtta laenu ja teha uus business. Ja see on väga tore ja see lase käibki niimoodi. Ma mõtlengi just nimelt seda moodi, et inimesed, kes midagi on alustanud, ärge jumala pärast pooleli jätke, nii nagu üks mu sõber ütleb niimoodi, et aina paremaks läheb ja muidu lähebki. Aitäh teile, Silvi ja Tõnis, head vana aasta lõppu ja sulle, kallis Silvi, kuulub tänase meie vestluse nii-öelda kuldne viimane akkord lõpulugu.
ma tänan selle au eest. Ja lööme enne kokku või? Ja lööme enne kokku ja siis sa lähed. Head vana aasta lõppu. Head vana aasta lõppu. Sul ei olegi midagi lüüa ju. Kohe ma lähen. Okay.